Amang panggaki, na pinaojak ni malim ihutan nagok sakti, napasaor pasupasuan tuganub jolma na manati, asa saut martua, di pamatang doho toddi, baik kamu magodak soba tu debata ama, na manopa jala marhanarihon saluhutna, lao si hutma godak soba tu Tuhan Yesus, anak na namanaon na porsuk lao haluota, laos ihutma nang soba tu toddi porbadia, nama jauh huria tu hasadaon dohot debata.
nabadi haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, amanami saliling nililing na, asini rohamdo na mga ramoti hami, siyan na sailaon rasira sanwaing, jala asini rohamdo na mga lehon barita naulii gabe hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohanami, jala lehon todim na badiyay, asa waktu si hami sude panugunugum dohot pabahenan muna balgay payan ma hatami di bagasan rohanami asa mardame jala sonak kami jala lam ibaru rohanami marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ditatap debatado hita, asapolin rohani huriat taon, memaritahon barita nauli, asa turero hatta manupahi ulauni, jala sa tiur rohani akapangula, lau mangulahon huriay, alani, dilehod do patikna, hapiahan ni nasa hinagiot ni rohatta, tunasa ulaw na dinggan, atong tangihok kamu mapatik ni debata, naung say di patubegehod di huriat taon na 25 taon on. Au do Jehova debatam ninna debatata, dang jadi marakku pau bainommu debatam. Amen. Walan kudo ali debata, na terbaik pau jakon haujahan naung umat Tuhan Yesus Kristus. Dang jadi ganommu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, ro na di bagasa naik na di turun ni tano, yang gotong gabi si sombaon, manang siuluan. Amen. Walan kudo ali debata si sobaon nami, ay hudo na paujakon haujahan naung ujaki, ima Tuhan Yesus Kristus. Dang jadi dohonon guar dewata, yang gosoture dalan na,
Ay hona uhum na dosugot, akan na marsineang di goarna. Amen. Guarmi na umuli ido na paujapon haujahan na ujaki, ima Tuhan Yesus Kristus. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naonom ari maula hamuna sa siulaonmu, alayang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah de batamdoi, dang jadi homangula ang go dinasadari, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ay dinaunomari do di top padebata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubain na di pasu-pasu debata jahuba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Amen. Ari paradianan min na umuli di sido sa ibibigihani haujahan naguki, ima Tuhan Yesus Kristus. Atong rap mangidugo gumahita siyan Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hubar tupatikmi. Amen. Ita kanang pinarhamaol ni debata tasakap don waing mangaton parpadanan na badiyay. Alanimaw bain huapoy hamu asa jumulo tatibangi parturena. Manang natao do hot hita mangaton. Ay di dok hata ni debata ikojolo ditakasi jolmay dirina. Dukpay asa dipangan sagu-sagu do hot manginum siyan panginumani. Di ba ni patakkas hamu marohamuna jalehutok kamu matangiang di bagasan rohamuna, rim mahita sa luhut, jongjong. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na sohatudusan jala amanami. Ujo hami dogwarmu na badiyay, alana targugot hami marningot dosa nami. Say marasi ni roha mahomi da hamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabejolma alani hami. Namate jalan hehes yan namate, namanaek tuban wagijang doho mangodihon hami, asima roham di hami, say patoktong madihami roha hamauliateon tuho, o tod di parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na birnit pinain ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asamarlas ni roha hami mangulakon lomo ni roham. Odo parhitian ni nasa asin ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami,
Ho ali di bata ama anak doh todi parbadia. Amin. Sai mangula dosa siganu pari na mangarsa hiroha ni akadongani marparange na sala na sogabiaki apetaka sugoto amaguandoi so adana dosai isap ni daging dosudenai asombuta gaspina ula-ulai sugari beli orang dosai sai mulaku lakdo somar na jorai salai songon nabi naune asitongan nai asa porse alat na umbegesai apai takas dogabus atanani doki tari dan mani parbuenai salisi ando ape ujunai kare sobang si pangilingani inorhoni sitong na binuni honi bakar maujung niat kagabusi dihagigi hon lima ibao lam tungalina parsaoran horongi subul sobagi doa wale Tuhan bisa sudena dosa pangalau sioki parsinggang tiadopan sakti asiro ampun Tuhan dia berdosa sai patudu mondalan mangula di lomo sai parogoi maawale Tuhan urupia marhite hite tonde margogo awale Tuhan mangaloba ko bako rohasimugi asa dengan marsatu dongani mardame masih maholonga amibe uji onami soot
Jaga ni debata taringot tu hasesan di dosata. Molo tu ngadong manangise na mardosa. Adong do pangodiata diamay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai. Jalebana do pardengganan taringot tu dosata. Alidada holan taringot tu dosata. Doho do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasa ngapon ma di debata na digijang. Amen. Maredita. Honyaka apostel muna. On manarumikko botom muna. Na Roma diakari parpudi. Akka pangalecem. Parhatay cakicak. Na manguloya kahisap na sa diri. Akka na madok di dia do harorona. Na pinarbaga-bagay. Ay dung modding akka amata. Hok do saluhuk na songoni. Siyan mula ni hasiyang anon. Lau madok songoni. Dang mangat torohan na sida.
naung siya naik do langit ng tano. Jalmar hiti-hiti aik do dia jajadi hon hinor hon nihata ni debata. Laos marhiti aikido, mago ujui tanoon dilatap ponaiki. Jalmar hiti siyan hataido, diramoti bana langit do tano nuaing. Dipeop do asatwapi dia akan na jahat. Imasahat na. Martua do na tumangihon hata ni debata, jala na upeop sa amen. Maridita. Suang songon nasay hinatidakkon sa liling 25 taon noon, di huryaon. Rap mahita makatidakkon haporsyaw tay. Songon na hinatidakkon ni dungata sa haporsyaw di sadok portibion. Rap mahita madok. Au porsea, di bata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosa, na tumapalangi dohotan. Au porsea, di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe siyan tod di parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na birnit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban no turubong litano, na mulak mangulo di hari patuluhon. Naik surgo, lau dutu siamun debata Jehovah, amanai pargugo na sohabubusan. Di si maibana pay mamulak sogot to tanoho manguhumi halak na mangulu dohot na mata au porsea tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan helak Kristen hakkan na badia dohot di hasasani dosa dohot di hatai na mendok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot di hanguduan na sora suda. Amen.
diuduti mamuse sian kur GKPI Unjur. Diuduti ma sian kur lansia HKBP Ambarita. Ulaon sakramen, ulaon nabadia, di minggu sadarion, laos tapatu pado sakramen ulaon nabadia, inubasan ni opui epurus, amang preses, rap dohot akapadita na adong di distrik Pitu Samosir, asaretama hita anon madohotisa, hobartu akka meja nang adong di julut tabi, asahu matop, tabagi madi opak titik sada madi julo namion, titik 2 na di Teddahus Ebenezer, titik 3 na sian lagan, titik 4 di meja na di sian Abbarita. Nungaradi akka paditata laho makkubasisa. Sinode distrik mamuka ari Senin saat rodi ari Selasa di tanggal 2 rodi sia November 2021 di Patupado Sinode distrik Pitu Samosir maringanan di Sopotoba Hotel. Sialani borhat do uluan ni huriatta. Sahalak utusan situa, sahalak utusan ni ruas, tatangyakon ma dengan mardalan ulauni. Napaduahon barita parhepengon, boy mata jaha, songon naung adong di stensilan acara. Sejarah singkat HKBP Ebenezer Resort Ebenezer. Puji dan syukur atas segala berkat dan kesempatan ini bagi kita, semua anggota jemaat HKBP Ebenezer Resort Ebenezer. Secara khusus mensyukuri berkat Tuhan dalam sejarah ulang tahun 25 tahun HKBP Ebenezer setelah memisahkan diri dari HKBP Resort Ambarita. Tepatnya pada tanggal 25 Agustus di tahun 1996. Jika kita mengingat segala bentuk perjuangan itu, semuanya bukan karena kekuatan kita, tetapi hanya oleh kasih setia Tuhan. Setiap kita memasuki areal kompleks gereja Ebenezer, maka akan kelihatan keindahan, kesejukan, kebersihan, serta rasa nyaman untuk betah tinggal, berdoa, bernyanyi, dan beribadah. Tentu itu adalah sebuah gambaran kesehatian seluruh anggota jemaatnya. Semangat gotong royong dari sejak ada HKBP Ebenezer hingga kini. Itulah sebuah sukacita dan bentuk pujian kita kepada Dia. Serta sejalan dengan itu, doa dan harapan kita ke depan setelah merayakan pesta perak ini, kesatuan jemaat akan senantiasa kita jaga dan kita pelihara secara terus-menerus supaya jangan hilang oleh kemajuan zaman ini. Tidak lupa kita juga mengucapkan terima kasih kepada setiap orang yang tidak henti-hentinya memberikan perhatian yang serius demi berjalannya pelayanan gereja ini. Dari tahun ke tahun sejak 1996 yang dimulai dengan pelayanan Amang Pendeta John Nisihite STH MM, dilanjutkan serah terima dengan Pendeta John Nisitorus STH, dan dilanjutkan serah terima kepada Pendeta Pangondian Gultom STH. Lalu kemudian dilanjutkan dengan pelayanan Pendeta Rudi Sianipar STH dan diembankan kepada Pendeta Ricardo Sisko Turnip MTH. Dan tepatnya di bulan Maret 2011 terjadi serah terima jabatan Pendeta Resort kepada Pendeta Hitler B. Panjaitan STH hingga sekarang di 2021.
Jika kita melihat variasi dan memori pelayanan para hambanya, sungguh sangat banyak kemajuan-kemajuan yang sudah terjadi seturut dengan bakat, minat, dan talenta setiap pelayan. Dan tentunya membawa pengaruh positif bagi setiap anggota jemaat dari segala usia. Dengan perayaan sukacita Pesta Perak 25 tahun HKBP Ebenezer, marilah kita semakin meningkatkan kerjasama, semangat gotong royong, dan semangat pelayanan. Itulah sebuah cara kita memenuhi tanggung jawab sebagai orang-orang percaya dan mengimplementasikan iman percaya kita sebagai pintu pariwisata dunia. Dengan cara demikian, kita telah memberitakan Injil sesuai dalam Matius 28 ayat 19 sampai 20. Primordia atau cikal bakal awal berdirinya HKBP Ebenezer dilanjutkan dari persoalan umum di HKBP di tahun 92, itu tidak terlepas juga yang terjadi di HKBP Resort Ambarita. Maka dampak dari pergumulan itu mengakibatkan banyak warga yang tidak beribadah. Oleh karena itu, maka beberapa orang bersepakat untuk hadir di Sopotoba Hotel. Dan dari hasil diskusi beberapa jemaat, maka disepakati untuk membuat suatu ibadah di rumah-rumah jemaat sekali seminggu, tepatnya pada hari Rabu setiap pukul 17. Dan itu berjalan lama, dan setelah itu kembali Amang Toga Raja Rumah Hormo memberikan usulan keterbukaan hati agar peribadahan dilakukan di rumah mereka saja yang berada di daerah Silimatali. Tetapi sebelumnya sudah terjadi beberapa kali ibadah permingguan dilaksanakan di kompleks Sopotoba Hotel. Namun di kemudian hari salah seorang dari mereka yang sudah bersepakat beribadah bersama, yakni Amang Gusman Rumah Hormo, mengusulkan kembali permingguan sejatinya dilakukan di Silimatali, dan itu berjalan 3 bulan kurang lebih. Setelah di Silimatali, sampailah di keluarga pihak Sanggam Hotel, permingguan diadakan di 2 tempat yang berbeda di Ambarita. Dengan pertimbangan yang sangat matang, diputuskan permingguan dilaksanakan di Rumah Batak, sekarang depan kantor camat Simanindo. Dengan kesepakatan bersama terjadilah permingguan di Rumah Batak, dan itu berlangsung selama 1 tahun kurang lebih. Dan yang menjadi pendeta pada saat itu adalah Amang Pendeta John Nisihite STH MM. Tak pola jauh kami sudah patuluhan rencana berpindah dari Rumah Batak ke gedung gereja yang permanen yang ada sekarang. Yang baik tidak selamanya diterima dengan baik. Di luar dugaan muncul pergumulan diteruskan. Maka kemudian berkumpullah beberapa orang, Amani Haposan Sialagan, Amang Marulup Sialagan, Amang Situa Samuel Siadari, Ahmad Damaris, Amang Situa Kasmaudin Rumah Horbo Opu Holmes, Amang Situa Juliater Nenggolan, dan Situa Sori Muda Sinaga, Amalinda Sinaga. Disitulah mereka berembuk dan bersepakat untuk membuka sebuah gedung gereja. Dan beberapa tokoh yang bisa kita lihat di situ, maka dengan spontan dihunjuk yang menjadi lahan berdirinya gereja HKBP Ebenezer, Resort Ebenezer, yang sekarang dengan luas 2 rantai kurang lebih. Dan itu dibangun dengan semangat gotong royong seluruh anggota jemaat bergabung di Rumah Batak, dan ada beberapa dari jemaat sebagai ahli tukang bangunan, Amang Situa Rumah Horbo Puholmes, Amang Esmin Sialagan yang kemudian menjadi Sintua, Amang Opuhotres Samosir, dan seluruh anggota jemaat HKBP Ebenezer. Proses itu berlangsung selama kurang lebih 6 bulan, dibantu dengan alat-alat dari Jakarta. Sementara keluarga Opung Basaria Simarmata, Inang PR Borugultom sudah menyumbangkan lahan gereja, maka tidak ketinggalan juga keluarga Selitong Hotel atau Amang Mangaraja Sinta Mardame Sinaga, Inang Boru Silalahi, secara spontan menyumbangkan 50 sak semen dan 10.000 batu bata. Dan peletakan batu pertama dipimpin langsung oleh Amang Pendeta John Nisihite STH. Sedangkan lonceng gereja langsung dijemput dari Sibolga. Mimbar atau podium dan meja altar yang ada di dalam gereja sekarang disumbangkan oleh Bapak ANC Dauruk dari Medan. Bangku gereja sumbangan kasih dari keluarga Bapak Dr. Randus Cornelius Gultom, Inang Purumanik di Jakarta.
Sementara bangunan gereja yang permanen sudah selesai, namun nama belum ada yang mengusulkan. Dan kemudian itu diusulkan oleh Amang Situa SM Sinaga menjadi HKBP Ebenezer sesuai dengan nas Alkitab dari 1 Samuel 7 ayat 12. Sesuai dengan berjalannya waktu setelah bangunan gereja yang permanen selesai, maka digagasi untuk pesta MBO, mamiakon batu ojahan sekaligus pangopoyon, dengan hal yang sangat menakjubkan, di mana barisan prosesi dimulai dari rumah Batak di Ambarita menuju ke tempat ini, HKBP Ebenezer, yang dipimpin langsung oleh Opuye Porus, Pendeta Dr. PWT Simanjuntak, dan ditetapkan menjadi sebuah resort istimewa di aras pelayanan HKBP selama masa pelayanan Pendeta Johnny Sihite sampai kepada masa pelayanan Johnny Sitorus. Mereka masih menempati ruang konsistori yang di sebelah kanan gereja. Sementara Guru Biddu dan Bibel Pro L Borusinaga yang sekarang sudah juga pendeta berada di perumahan karyawan Sopotoba Hotel. Adapun yang menggagasi berdirinya HKBP Ebenezer, pertama mantan Bupati Tapanuli atau Silitong Hotel, kedua Tuahman Toga Halomuan Sidabutar, Inang Borsiregar atau Sanggam Hotel, ketiga Dr. Andus Waldo Partohap Simarmata, Inang Pitaria Purugultom atau Opu Basaria Sopotoba Hotel. Sejarah pembangunan rumah dinas boleh kita lihat, dan penambahan penghibahan lahan yang saat ini nanti akan diserahkan bertambah menjadi 1.746 meter sebagai yang 6 meter persegi sesuai dengan yang tertera di sertifikat hak milik atas nama Gereja HKBP Resort Ebenezer. Selama masa pelayanan Pendeta Johnny Sitorus Sihite kepada Johnny Sitorus, mereka masih tinggal di konsistori. Dan di kemudian hari, pada masa pelayanan Amang Pangondian Gultom yang saat ini bersama dengan kita, tinggallah mereka di rumah dinas yang diresmikan pada Minggu 25 Maret 2001. Maka kita bisa melihat sampai usia 25 tahun saat ini sudah ada 6 pendeta yang sudah melayani di HKBP Ebenezer dengan masa periode yang sudah dituliskan di sana. Dan sejak menerima surat keputusan dari pihak Raja pada November 2010, dilaksanakan pada Maret 2011 dengan Pendeta Hitler B. Panjaitan, resmi diucapkan menjadi pendeta di Resort Ebenezer pada Minggu 27 Maret 2011. Terjadi serah terima dari Pendeta Ricardo Turnip kepada kami sendiri. Namun selama tahun 2011 kita bisa melihat jumlah rumah tangga yang diserah terimakan 51 kepala keluarga, dan selama 11 tahun kurang lebih pelayanan kami di tempat ini, bisa kita melihat bahwa pertambahan itu bisa bertambah, bisa berkurang. Dari situ kita melihat bahwa HKBP Ebenezer kita katakan small is beauty, atau artinya kecil namun indah. Selama masa pelayanan itu bisa kita melihat ada banyak hal-hal yang sudah dilakukan, yang sudah dikerjakan. Maka mengingat usia gereja ini di bulan Agustus 2021 sebenarnya sudah memasuki 25 tahun. Namun karena dampak pandemi COVID-19 sesuai dengan anjuran dan peraturan pemerintah yang tidak diizinkan melakukan pesta, maka kami bersepakat untuk melakukan pesta perak HKBP Resort Ebenezer sesuai hasil pembicaraan dengan Opuye Porus, ditentukan menjadi hari ini 7 November 2021. Boleh kita melihat panitia-panitia yang sudah tertera di sana. Yang kelima, hal yang diharapkan setelah 25 tahun HKBP Ebenezer. Melalui tulisan sejarah pelayanan ini serta melihat perkembangan jemaat Ebenezer yang terletak di pintu masuk pariwisata Samosir, sejak dari event pesta perak ini akan mengadakan peribadahan dipadukan dengan nuansa budaya Batak untuk menawarkan wisata rohani kepada setiap tamu pengunjung yang datang ke Samosir. Maka kami siap melayani peribadahan yang disatupadukan dengan budaya Batak tersebut.
Tetapi juga kami mempergumulkan tentang kesiapan dana. Maka untuk perjalanan pelayanan selanjutnya, khususnya tentang keadaan para pelayan, supaya menjadi catatan khusus bagi HKBP Pusat ke depan, tentang hal penempatan pendeta dilihat dan dipertimbangkan masa tohonannya, supaya diusahakan usia yang lebih muda saja. Hal itu supaya jemaat Ebenezer tidak terbeban dalam hal membuat anggaran perbelanjaan tahunan gereja, sebagaimana kami alami selama 11 tahun di tempat ini. Na ulu tuulu do, burju-burjuak karwasi na ono pulu kakai. Namun satu hal yang harus kita syukuri bahwa di momen ulang tahun ke-25 ini, keluarga Opu Basariesi Marmata Borugultom bersama dengan seluruh anak-anaknya secara resmi nanti akan menyerahkan sertifikat tanah gereja sekaligus dengan tanah rumah dinas kepada HKBP Pusat. Doa dan harapan kita, semoga keluarga Opu Basariesi Marmata Borugultom semakin diberkatinya. Akhir kata kami sampaikan, jika ada tutur bahasa yang kurang pas, penulisan nama, bahkan ada yang tidak kami sebutkan satu persatu, kami mohon dimaafkan. Dan semoga kasih Tuhan menyempurnakan. Horas, horas, horas. Tapasada marohata martang yang mahita. Dipuji rohanami maho ale Jehovah de batamanami marhiti Yesus Kristus. Uhilala rohanami do asini roham. Di bagasan perdalanan ning ulu nami. Sianari nong salpu sahatu bason. Takasdo panugunugummu dihami Tuhan marhiti gugudot hahi pason.
Lumubi di arina uli di arina leheton. Sudi ruas ni huriam HKBP Resort Ebenezeron. Marlas ni roha marodopulup dinaunggok tutu Tuhan huriamon marhaujahan 25 tahun. Takas do pasu-pasum Tuhan di jalo akka ruas ni huriam. Ido ubahen boy di arina ulion di patari dahon na sida mai. Marhite-hite sida jongjong majalo baritam na uli. Marhite-hite kana posom. Di ulaon sa daryo na le Tuhan. Ulaon pesta perak 25 tahun HKBP Ebenezeron. Di uluhon opuye porus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Asima roham Tuhan, loasma todim-todi porbadia, nang dinalaho patanakon hatam di tikion. Tuturi roha, tuturi nang pikiran marhite panuturi ng todim-todi porbadia. Asa marsaringar jala marsahala hatami Tuhan, suan turohan nami. Tu hati-hati doh pikiran nami, asa taruli hami di pasu-pasum. Pasu-pasu nang saluhut na marulupulup na sida di na manguluti kasiulaon na itungatongan ni Laos Siganupari. Ali Tuhan nami, upakilalaho kami do, dinggan ni basam, marurut hami di tungatongan ni ngananon, makatidakkon, pasu-pasum na godangi, buido huday hami, alani Tuhan, tabay di hami ak kasilas ni roha tujuluanon, asa boy hami marpaniddangion, hodo tutu de batana sun hinagogo, hodo na tukpangalualuan nami, isudi na saragam ningolon. Alanima Tuhan nami, upasahat tami sudi na sangulo nami, gonggomamu mahami, lumubi ruas ni huriam HKBP Ebenezeron, giat lam tugu jalatang haporsyon na sida, ibarita nauli ng sahat itong atongan ningoluna. Asa totong na sida Tuhan doras, laho, mga lugahon nguluna, laho marhatopoton ho. Asanggiat ho totong di pangasahod di sudi na sa nguluna. Unang sirang na sida tuhasian pangaramotiom mo. Alani go kilas ni roha na sida, go hinang pasupasum tujuluanon. Asa totong na sida dilubahon ho marhite-hiting nguluna. Ali Tuhan nami, inamarudut penon ulaon pesta perak nga niluhon niyo puye porus. Ubaga sa tangan mo do hupa sa tamit. Kor ina sarpat.
Taparadema dirita marsaor do tatani debata uhut maredema hita sian nomor 574 ujima debata uhut taparadema piliata parjulu sada A sada B. Marede hita.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na rohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Kristus namarlas ni roha kadamang dainang na tua-tua na bosobulung nang ruas ni huria songoni manang sudi dong aku partohonan padita situa do nasing nari di bagasan sadarion berjudo tuhatai dang kepala udan nabelga di mana teh siburdo guarnyon na di dok halak kita songon napu maontong tu suasuana ni jala songon napu maniano tong tu hita salu nate dinanaeng majaha hatani tu hata hita manangi hosa laho manggohi las ni rohani ruas ni huriata dison ala nunga marumur 25 tahun. Huria na pinajongjong ni tuhata di luat tahun di tonga-tongata asabui hita marlas ni roha di bagasang nguluta ala say di ramoti tuhata ido hita. Las roha mang bupati te. Jarang-jarang doa mang uluro bupati tu ibadah sahat tujung somalna holat tu pesta do ro jadi las roha nami di holong mi di tuhatai situlu sadai do di huriana las marwani amang pesta tahun tarpasu-pasu songoni manang tarpasu-pasu sudi rakyat di Samosiron na niluhon niamang madungdung sita-sita na tibo gabit kabupaten yang terberkati, kabupaten teladan untuk seluruh Indonesia. Hamo kadongan barita nauli nanay mamakulingi hita di namarlas ni roha hita noaeng ima sada panidangion pamujion ni sahala na porsea na dung tabigian no jamitaon boitong manugu hita songo ni bana na mamuji-muji di bata dakolan di bagasa sadarion alai do di hari-harita na naingroon ima na tersurat di Psalmen 146 ayat sada saat rodi ayat 10. Tapi gema jala ukak marahmuna manangihon hatani debata. Haleluya. Ale todiku puji ma Jehovah. Puji okku ma Jehovah salelengau mangolu. Sai edehonokku do debatakku salelengadong do peau. Unang marhaposa kamu tuakka pangarajai tu anak ni jolma naso peo panupahion di bagasan ibana. Ya ruar sogot todinai mula maibana tu tanona. Diari nasasadai pesan masudiaka sakap-sakap nai. Martua ma manang ise namambaen debatani si Jakob pangurupina. Marpakirimo ni bana di Jehovah debatana. Si topa langit dohot tanoon. Dohot laut, rodi isina sudena. Si ingot hasitongan, rodi saliling-lilingna. Si patikos tuakana nirupa. Si lehon si panganon,
tu akka namale. Jahoba makarhari akan tarate. Jahoba patonggor mata ni akka nama pitung. Jahoba pahehe akan tuki. Jahoba makaholongi akka partigor. Jahoba mangaramoti hala naburo. Ibana mamargugoyhon akan sopot somarama somarina. Dohot akan mabalu. Jala di palipe yang godalan niaka parjahat. Jahobado raja rodi saleleng-leleng na debatami alesion marsudut-sudut do. Haleluya. Ido sahatna hamo kadongan. Edo huingot. Kata tayau do salah ina. Usuk kusongonon, biar kabar muinang. Song ni memang. Tapi hubo to nga sukses akayana kon na sekolah. Nga pejabat. Alay sinuk ni man song ni malus na song ni memang. Asal mah hibas-hibas. Asal mah hibas-hibas. Habi nga budang na masa di ngoluna na patuduhon nunga natar pasu-pasu ibana. Ala yang guau posdor haku di huruia hakabipi ibini jeron. Dakkolan di parsoran ni huriaon. Alai di ngolu ni ganup ruas ni huriana. Naso songoni elusna. Molo di sukun yana konna ibana. Manang molo di sukun inongna dot amongna ibana. How are you? So dia kabarmu. Iko balik sado. Luar biasa do bah sadarion. Ay huida tangan ni Jehovah mangula di bagasan nguluku. Luar biasa do bah salion. Ay atik pe maol situ tu. Huida ro pandaraman ni nguluki alai. Di balik ni huida do. Adong do maksud sakap ni dewata tuau. Memang wering tantangan ni ngoluon. Maul situ tudo. Alai puji oku do debata ala tantangani adong. Jala huida do tantangani sebagai kesempatan, sebagai dalan pasu-pasu. Bui do amon nosongoni duk sidung ulau tahun. Molotung piadong tantangan dok kamu. Puji oku di dewata. Ai pos doro aku donganan na doan non audisi. Jala tantangan na dongi peluang do ideau. Tangan na naguguyan non mangurupiau asa tantangani gabe sumber berkat. Alani mau kadongan. Macai ulido, macai apitdo sadarion. Apalah pesalmen 140 nomon mama kulingi hita. Ai dinaro opung basaria boru doa kaparala dua te. Tu jabuni amang preses. Manukun adigan ma epurs nami bui ai ngatar labet tami. Lahu mamuji-muji dewata. Ala ngasongoni 25 tahun kami alani Covid. Dangi adigan ma epurs nami. Neng Roman ya kami tu peraja. Nin. Udah pola beroham tu peraja lu jong sona au nikute. Ati. Aletik ki mamili tanggal pituoi dang tabereng. Hatani debatana nang mama kulingi hita sedarion. Alai duk tabereng nuaeng luar biasa do. Ibana mama kulingi hita apala pitu Novemberon dina tapes tahun 25 tahunon.
Hatong jongjong ni huria na badiay di son. Apala pasalmen saros aplonomima mamakulingita. Lahom manugiho kita asa ganub ruas ni huria tadi son. Ikomboy songon par pasalmen nakin. Aleto dikku. Puji majahoba. Puji aku majahoba saliling mangoluau. Sanggup daw membesonian non. Amo kamang dot amo kenang nakpengamulay bot taru mu. Ngamulay huli-huli misong nagale. Madalang tangga pedak tolak be. Donom mo do songon parpesan menon. Pujiok ku majahoba sa lilingaw mangulu. Saya donok ku do debatakku sa lilingado. Aro aku sonia te. Di minggu nasalpo. Duksidung rabok padita niya KBP. Galedo pamatakku do todikku. Lo jauh mengulur rapoti. Jala di surah parapot adong nasuringkan hula. Apa dinggat-dinggat do hula. Upani. Mula mau dijauh nga gale pamataku. Be ado Tuhan noraku. Martang yang mau. Dina gale pamataku Roma sah ada telepon si Jerman. Manelepon au. Sada uluan ni huria di si. Lapas gale etong. Itelepon ni maado naing naraku. Di bona ni pakateon nai di do ibana ma. Epurus dokter butar-butar. Kami salut melihat Epurus ninna. Bahasa salut tamu niku. Ay nung ngasongoni denggan na di bain. Di palua tuhat tay marhite ulaw ni Epurus do akadungan na. Utang ni AKBP. Siya saraso 44,3 ngatar garah hita. Siya 77,2 miliar. Jadi niku tu perjermanon. Buti neng pobon nami tongoson nami ma nasaon nari. Ninne bana. Sedia dapola udok tongo te. Dapola udok tamu tongoson nami ma. Ale unang pobuo juda ni mana. Alay daktar tahanau dah ba. Penutupan ni konsultasi nasional pria ama ni PGI di gedung Raja Pontas. Udok matu nasida. Luar biasa dobah Tuhani. Nunga di Leon nasaon niku. Marhiti akadongan desan. Jala 2 hari kemudian Roma surat nato di seda. Laho mando memang tongoson nama nasai. Rikok botomu 6,3 miliar. Ngasa nga gale tod dini Epurus munaon. Hape migoro di bata didok. Ay turunok memang nasugot martangiang dua tuk-tuk Tuhan rohanya kale aleta alelekku di Jerman niku. Ape toria lusiho. Kodonon do sadwa pembukaan ni Jamita sa songona. Semangat tamu teh. Semangat. Alani, tayo ma, buasa. Didok parpasal meni, ikon salilingaw ngom mangulu, puji aku toktong Jahoba. Adong, macay gudang alasan di bayan ibana. Ujahan ni, buasa ikon pujion ni naporsiai, tuhatay. Naperjulo ima didok. Ibana do si topa tano dohot langit. Alay jahamu may di bahasa na lebih modern. Ibana do si topa nasa nadong. Nadong di portibition dohot nadong di jagat rayaon sude. Ngayamu mamereng pamerengon ni ali perbintangan. Sungguh dia jagat rayaon. Dakolan bumion. Dakolan mataniari. Maca gudang sude nai. Ise manopai debata. Asa martua maruas ni AKBP Ebenezerot. Nunga manada debata si topa nasa nadongi. Martua mamu ala dina jongjong huriao nunga say di baritaho nakapar barita nauli. Onom te. Padita te. Parpudi nalumeling. 10 tahun. Padita
Bilmaron. Lumomor hakku mandok padita Bilmar. Ala di Jerman Bilmar sada tokoh na macai dengan nakpe Hitler uli do tong. Ala Hitler ni ala Batak berbeda tu Hitler ni ala Jerman dangi. Itu 10 tahun. Nasida mamari tahun. De bata si topa nasa nadongi. Gudang dope di Portibion hamu kadongan naso manada de bata. Namanopa nasa nadongi. Alay hamu di son. Ruas tadi son. Nunga manada ibana. Dungi di patorang ma ise do songo dia do hatauon ni de bata namanopa nasa nadongi. Alay unang merek jauh tu na mangihuti. Biado di rohamu. Tano na nindege munai inam. Ibana do manopa. Suaswanan na tubuh siya ni. Ibana do manopa. Jala o mahasurungan muna. Huida tusan. Tao. Natar baritai. Huida tu puri ni garejaon. Dolo nago. Arta nauli naso di galihamu do pe gudang di simas do dia. Ati. Ibana do manopai. Dilehon tu hita. Napaduahon di dok. Dakolan ibana manopa. Alay ulona. Dido ibana do si ingot hasitongan. Ibana do si patikos uhum. Tuakana ni rupa. Si lehon si panganon. Tuakana male. Jalan no bagas do be. Jalan na terbukti di bagasan sejarah ni bangsa ni debatana julu ima. Ibana do makar hari akan tarate. Dialah pembebas. Kita bangsa Indonesia sudah harus tahu bahwa Allah itu dialah yang juga membebaskan bangsa kita dari penjajahan Belanda. Nak piadong dodong ngata nama kerlas ni roha uju masa penjajahan Belanda. Allah ibana do membebaskan kita. Jala parpudion hamo kadongan. Marhiti kesetiaan tamar masker. Do seterusnya vaksinasi. Ibana dotong membebaskan kita. Siang COVID 10 sia. Amin. Ibana dotong membebaskan kita. Memang gudang dotong ruas tanau disonggopi COVID. Sampai tu bulan Agustus sih. Bulan Agustus pola sampai tu 45.000 ruas ta. Nah hona COVID. Jala namoding 450 halap alani COVID. Ibana na membebaskan na taratei dotong na mangapuli ruas ni huriata na hona COVID. Termasuk au. Maya hona COVID ina. Bulan Novemberi. Alay pamalum debata. Ang dope hamu ison na hona COVID. Wah luar biasa do ba, hamu ba. Tadado setia te. Bupati nami, mar masker, vaksinasi, jaga jarak, ruas tadison. Ibana dotong mangapuli hita, natuki. Aw mana paling tuki nguluku ba, tiki remaja. Ay tamat SMP do piau ngamarsai tamuku, marsai tinoku, moding amuku di Sigaol. O abaku di Sigaol. Malolai batu si tiki ngatari lui batuki. Adok kamu na songoni songonah ya tuki. Alani masa songonon. Mamereng natiru pe dak berani be. Ngahilalay mana hira ngami top portibion. Ati, adok kamu na songoni ya tuki. Biar pengalaman muna di pajongjong debatado hamu. Uju tuki. Songon nagagal ya nak tai masuk perguruan tinggi tuki ho. Gagal emet tai.
gagal penghasilan tukio pengalamanmu i pajongjong di bata do tiki tuki manang do di mana medudun ho asal laos mate kan daong di apuli jala di pajongjong asa boy mangula-muse jala asing ni akana memet aka kaum difabel akana marhatawan na marasing na mapitung na sopot somarama somarina na mabalu diramoti di bata dipargogoy di bata awla soraku nakin adong dong aku di son keluarga badita te naung ditadikon aka baditai ibigaw nakin ede nasida boy nasida mamuji-muji dewata atik penunga ditadikon aka dongan nami padita aka nyonya padita nakin parsarpati ido te aka nang ido ede nasida nape sangat tuki nasida nape dangadong be paditai alai semangat nasida manidangi nasida molate madah kakak niba aido tamu mamuji di bata sedarion songon par pesalmeni jala tabunai nasa daun Jahoba makaholongi aka partigor dang perjahat dia olongi diasi ido perjahat partigori dihaholongi di bata idahamu di tonga-tonga ni bangsota nang di kabupaten Samosiron maju dong uluni nasotigor boy maju satokin aletor gedap itu kan alaina partigori sai dihaholongi di bataro tangi yang ni partigori pe sai tinggil do si pareon ni di bata tu tangi yang ni partigori jala tabani di do muse ibana do na palipe dalan ni parjahat jadi molorong sak-sak ni parjahat neng benok kuma songon holan hehe mana si puduman na benok kuma tu syah songonon mana kabin ajat dengi di palipe di wata anggupi pengalamanku serenai amang bupati nami serenai pengalamanku pas marapo padita hami sian asahan lembu batu di Rogate Hotel. Adong masahala maneleponau na mengaku Mr. X. Wah, ulo bang niku ala dong aku samarga. Ulo bang niku. Butiba, wereng ulau ni porusi ngamaca denggan. Jadi nang rupaku manian dana pensiun na. Jala tabani setiap bulan leonok kuma 50 juta tu porusi asabui porusi lau tu satu santu akahutu ana jala mangaleon nino. Ido mang niku. Molate mamang niku. Ale subuh pagi hotel pape upuya ten olo marlangi motong di Rogate. Usai marlangi pukul walu telepon di mana. Jadi ngamakatayo upung dohot keluarga. Leonami ma 5 miliar nari. Alai bulan narope. Ini mana tuh. Wah, langsung aku melatih amang niku. Jala 50 juta sebulan leonokku ma alai tabuka masa dari rekening. Ini tuh. Jala adong korawa efeng ni upu ete. Pamasuk ma 50 juta. Nina asa tor ubahin. Ini mana. Setiap bulan bayanok kono sian accountku. Ini tuh kan. Ido amang. Melatih maniku. Nga cukup niyang balajo ko daw nga sa songo na sama do puy karejo inatong ka. Alay transfer mo po nga te sa tunga jom nai si 50 juta na. Pay mamajo niku. Ay law manguluhon para di material turaw padita. Hutong sa matong ko bari sa porsema na memang na dang margabus ipurus kan. Adong halak mandok pergabus ipurus na tong ko daw tong. Duksi dong. Ala 50 kan dong boy transfer. ATM kan.
Hulului mah di dia mah adong mandiri. Bank. Di pangururan ya, lama itu pangururan. Alay itu ngadalan di pakulingi to di mau. Cek, cek, cek. Tak kasih itu kan. Hu telepon mah na di oku Mr. XI. Nomor mo doon na bang? Daong, dang nomor hui. Salah nih. Hubungi mah. Poldasu. Bagian reserse na. Hulian nomoron, cek jo bapak. Si tong don nomor nyon, di dia don nangi mana? I cek. Di Bekasi di mana? Jono ko ni penjara ini. Hidup. Cek mamuse inong ni Mr. X on. Inong, ay makatayaw nakin dot abang. Nilion nomor na don, niku. Aku cek maju dah, upungin na. I cek ma, parumain na. Takas madang nomor na. Ngasa tami dah di pangururan, 100 meter na nama tu bengi. Balik niku ma tu supir nami. Mula tu Piaraja, saat mau di Piaraja. Syukur ya pung, nina dong aku sa mobil kan. Nggak jadi tadi. Apa nggak jadi? Apa isi inang? Apa itu pak? Inang. Nah hona hipnotis doh, inang tong kan. Danga doh, tunang jomurku inang niku. Sugot manugut nai romuse WA mando. Upung di dia ma, tu dia ma transferon nami. Nina ngaromuse inarakut tuh. Ucek mamuse. Tu Poldasu, si tong don nomor nyon, satok kido mana lah bagian cyber crime mana. Cek, ternyata si tong akurat. Jala Roma inong ni Mr. Exxon, ngau cek be eburs nami si tong do. Jadi nggak sepakat kami sekeluarga. Transferon nami mah P2M, tu dana pensiun. 1 jam kemudian nggak masuk. Purok mah tu di bata memang. Hebat doh Tuhan. Ipalipeho rencana ini na jahat. Gabero pasu-pasu. Malam porsehamu tutu hatai. Hebat. Ido ibana debata namar guguni. Dang tu sakuku. Alai tu dana pensiun. Nih HKBP. Jalan apar pudi yang mau kadongan. Didok di sonima. Jahobado raja. Molo raja di bangso ni di batana julu. Si sarihon nguluni rakyat nado. Mambayan beha rakyat nasa mardohar. Sejahtera. Jalaima di batatai. Alania mo kamang dota makainang. Molo mulak kamuan non. Rimang-rimang ihamu. De batatai. Ibana do si topa nasanadong, ibana namar mudu-mudu hita, ibana patigo ruhum, ibana manarihon, namak kasih holi pangurupion na. Alani, marpos ni roha mahita, tu ibana. Haposan do ibana, dina mangalu-alu hita. Anggon hulalah mo kadongan, dak pala maula te. Dono muna amen ni namuru kan? Amen do tu si. Ale na padua ho na borat. Amo kadongan ima. Ai tema ni jemitata topik na do mangaradoti nasa natinopa. Buasa gabei. Buti. Amo kadongan. Sude na uli natagwari nakin. Dak sude boy mando amen tu si. Isarana. Tao tuba nauli. Tiki remaja o SMP molorau hami para wisata tu son. Boydo inumon nami ujui aek tao tubai. Lomohiam meridiba. Alay no aeng ngama birau manginum aek ni tao tuba. Nah di top pa di bata khusus istimewa untuk hita. Nah dong di Samosiron. Mari di besi ngamar mia ikon mar air panas. Satu ngajomi ba sa mago. Mia nai. Alani moloro aka wisatawan tu hitaon marlange dang dipuji bede bata. Balik sado.
Ai dia do. Halak Kristen do di son di Samosiron. Abe ipasobu songonon. Kan nina do. Dang dipuji be. Dewata. Baduahon. Di do hatana nakin. Di sarihon. Di parmudu-mudu dewata do. Akka natino panay. Alay usukum majol hamu. Inang majote. Amang parpu di pe sebelah dia do de amang na song nasuida do. Inang. Akayana kotai. Ringgas do nasida mamuji-muji de bata molo pahyan na pedang bui mergati sali setahun. Ringgas do de nasida mamuji de bata molo manuar buku na pe dang ado kebekta. Ringgas do nasida mamuji de bata molo se marsuali amata do inata di jauh. Boy do nasida mamuji de bata molo holan na dilapo akama. Gabedang adong be diulahon na kamai. Ulahon na manarihon anak na sabtu satibo-tibo na sikolana. Sampai tu tahun 70-an esada nuain dak kolan esada. 1 S2 S3 ino sita-sita, ala terbaik kita doi molo. Dang diulahon amai, panarihonon ni debata, marhite ibana tu akapino parna. Aise dipakai debata, manarihon. Boy do diban debata memang cara-cara nagok halongangan. Alai na normal, ikon marhite hita do. Marhite hita do boy diatus ya ke generasi muda tay memang. Si sarihon na mangulu do. Tuhatay. Alani mo kamang. Alahuida oti akamay son. Itu dia matay te padita nami. Ate. Molo ta so tasarihon. Maol makayana kotay mamuji-muji dewata. Napatuluhon. Didot hatana nakin. Debata nata puji-puji di pargugui bana do akka na mabalu di sarioni bana do akka nasopot somarama somarina di patonggor mana do mata ni nama pitung boy doi idaon ni raya Indonesia termasuk rakyat Samosiro namang bupati nami. Molo dangadong panarihonon ni pamareta di son tu akana pogos tu akana so marama so marina molo di papilit do bansos molo di papilit boy do nasida mamuji di bata daong au hea mengula di Jerman marsikola di Inggris negara Jermanon iman negara na demokratis jala kapitalis alai kapitalis na sosial dangadong rakyat Jerman na subui marsikola dangadong rakyat Jerman na subui marubat dangadong rakyat Jerman na subui di pamaju adong ulaon na ala disarihon pamareta songon dia di pamareta manarihon marite pajak pajak na dibuat sian rakyat ima dipakai mengurupi manarihon akan somarama somarina. Kita bangsa Indonesia ngemulai ya teh. Ngemulai. Mula-mula Presiden Jokowi mendok taurupi alai dang dope sian APBN. Dilulus sian aka perusahaan-perusahaan. Nuai nggak masuk tu APBN. Lambat laun anon lambat laun saat mahita songoni dipakai debatado akan aposona di pemerintahan dipakai debatado akan aposanya di dewan laho memastikan bupati nami hamo kamang do tamakenang akka anak-anak nahona HIV di son ikon tasarihon ikon boy nasida mamuji debata mangulu nasida di Samosiron alai di sarihon pamareta di son. Anggosnya keluarga boy dosa saotik. Ala di bae ma pangurup asa boy nasida mamuji debata.
dang holan nahipas memuji debata. Sadarion saat tu tanggal memuka tanggal 30 saat tu tanggal 12 marpungu do akka pamareta pengusaha aktivis lingkungan menjaga behama asa portibitaun unang lamohop unang adong banjir unang adong kekeringan di Afrika asa unang lamohop alai jago do di hata di ulaon dang adong gabi lamohop portibitaun alani do hamo kadongan mangaraduti nasa natinopa dang holan mangaraduti do ngata jolma alai do mangaraduti akan nasingi wingot do tahun saya sia 84 rohami mahasiswa sian sekolah perdita di Syatar tu dulu na di Samosiron la sia roha ujui ai tarbege di doluki suara ni aek soni ira suara ni ronggur aeki ala ni gudang na ala gudang do pehau ujui alai nuaeng ngamahiyang aka sungeta ala ngata tabai sotagati muse aka haui ngamarusaha pamerintah menjaga lingkungan alai hita rakyat kecil rakyat besar pekerja pengusaha dang dope tajaga boy do non amang bupati nami hola sahali ro turis tuson ala mahiyang dang adong sejuk be ala ni kon tau sahahon lasuraku dangi preses nami rohami sen pusat mando tu preses nami bihado bayanota asa di distrik Samosiron marhayason pargodungan asa di namar minggu ruasta di ida ias nyaman sejuk migor ringgas do preses tahun membain kompetisi jala monang termasuk HKBP Ebenezer tepuk tangan coba untuk para Ebenezeron sebagai gereja yang sejuk nyan alani pesta nondang sejuk besok kene deh ale pasijuk kamu musede asa ringgas ruasta masyarakat di namar minggu nasida rotuson jala boy nasida marnida anggo distrik nasing presnami dang ibadah ba olampis Samosir do to barang gope hubang dang gope alam makilala preses tahun nah Samosiron asa boy paro aka wisatawan dakkolan sian bangsota aledo sian Arab sian Cina sian Eropa sian saddo portibion ikon na ias do Samosiron ikon na tarawat do sude lingkunganon asa boy hala memuji debata songon na masa nabi naini adong salah tokoh tahun 1989 onggo so salah tahun nao roy bana tu tau tu gaon dung di day bana huta gijang siak huta gijang tau isong ni ulina migor marsinggang imana mangangkat tanganna mamuji debata ala songoni ulina silom doi jala hitape asa boy bahatan non jolmana siap portibion dinarotu son nasida ala ias dengan sude dak tasigai taota haut tata jaga molo tataba ikut tasuam muse Roma nasida tuson betul do akana memuji debata penduduk Samosiron hami pe boy memuji debata alani hamo kadongan parjolu tahalas somma ai nunga di pajongjong debata huria dison jala saya ditongos ibana kana posona nak pedido pai ditatanakin unang na seniorate ditongos alai paditanami molo terus bertumbuh jemaah tahun romar minggu na ruas tadi sondok na so ruas tadi son saya dia mau mai benon itu hatate manarihon alai ulu hampe na poso maju ate molo pida paditai imana perjul paduahon tapuji ma debata hamo kamang do tamakenang ala tamado imana pujiota
macai godang alasan-alasan. Buasa ikon pujiota ibana. Alena parpudi. Unak kolak kita na memuji Dewata. Ditempatkan Dewata ruasnya KBP Ebenezeron di son. Asa dohot aka bangso nasi. Naneng rotuson memuji Dewata. Molo taramoti taraduti akan natinopani Dewata. Merguguma bupati nami. Ate, lahu memastikan Samosir is beautiful. Samosir is handsome. Samosir is ramah. Samosir is sehat. Samosir is everything. Bana nasugut unatwari tehe huwaima di status su. Sedang istirahat tahu amo kadongan di Samosir. Manisi jauh lamar tangiang niku. Samosir Roma the best place in the world for you to come niku. Samosir Roma inganan no muli rotuson. Holan di bagasan sekian jam nga sampai tu 1.400 na malaik. Jala robe manon na sida tu tahun. Alai dang roya mo kamang molo dang taraduti na pinasupasuhon ni Dewata turiata. Amin martanya meta. Ali Tuhan di batama namin na usubahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan namin. Tung digohi las ni roha dohami aka anak do berum. Ala nunga hubigi hami aka ujahan. Buasa ikon puji-pujion nami holi Tuhan. Saliling mangulu hami. Talumubi hami ruas ni Huriam, do paralo ni Huriam. Di Sadok distrik Samosiron. Talumubi mah di HKBP Ebenezeron. Ala di Palumeo ko do tutu hame. Sude nahu hari kotok kami. Hodo si topa luat namion. Namambain bangso di Purtibion. Masihol rotuson. Hodo ali Tuhan. Nama narihon sude poparan ni. Aka rakyat nadong di Samosiron. Mamukas yan na julu saat tunuay. Hodo nama kaholongi partigor. Hodo ali Tuhan. Napaluahon aka natarakte. Jala hodo ali Tuhan manarihon aka namekmet. Aka na somar dia. Jala marhitiatam sadarion di juho kodo tuhami ganub. Ruas ni Huriam. Asaulu hami Tuhan mangaraduti na pinasat mi Tuhami. Anggiat boy na asing. Siya nakabangso na dong di Portibion. Parsidohot. Mamuji-muji ho. Alahodo sitop panauli. Tau tu banaulion dohot aka luat na dong di humaliang na. Tuhan nunga di pajong joko Huriam di son 25 tahun ma umurna. Molo hidahami tu budi. Gok halongangat doali Tuhan nakadalanmu. Mamukas yan na marpungu-pungu di hari rebo botahari. Martangiang ruas Huriam di son. Sahat tuna marminggu di bagas ni sada bagas ni Huriam. Songonima sahat tu rumah Batak. Jala parpudi di son ali Tuhan. Gari ada ali Tuhan nunga di patuduh ko halongangammu. Mariti akar ruas ni Huriam na burju. Na met satu na bagudang. Na pogo satu na mora. Boy jongjong. Bagas ni Huriam di son. Inganan niya ka na posom. Inganan na sida martangiang. Manangyakon ruas ni Huriam. Para di diri na sida. Magkuwasi ruas ni Huriam. Jalanung nga
dipakeo bahat ruas ni huriam. Ati pe ono pulu kakado ruas ni huriam di son. Alay boy ale tuha manarihon akan akosom. Di baiko ngulu na sida. Jalan waeng Tuhan songon na di bagasan parminggon nami sadarion di pesta namion. Nungahu saho kami le Tuhan biasa huriam di son patuduhon na huria Kristen Batak Protestan HKBP Ebenezeron imana mamakke uning-uningan ni Batak songon ula-ulam pakeon nami mamuji-muji ho nabui madohoton todi nami pakilalan nami mamuji-muji habal gaum do manangion hatam. Alani Tuhan utang ko kami mahuriam di son. Para de mahuriam di son ali Tuhan. Gabe huria na di hasi holi. Akana porsea di fortivion. Dot akana so porsea pitahe. Lau manada holong mi. Manada hadiriom. Manada ulaum. Manada asini roham. Manada panarihonom oleh Tuhan tu akan marpos ni roha tuho na jauh-jauh tuho mangido pangurupion alani paso-pasuma ganuk ruas ni huriam di son anggiat boy di danasi de Tuhan dang holan narikot tu nasida le Tuhan palu mehonommu ubaina di pagudang-gudak ko parsaoran ni huriam di son alenado do Tuhan pakai omu nasida lahu mamaritahon holong mi tuaka naro sien luat na leban petahe oleh hati madiho Tuhan luas mahami tong sahuriaon di parminggon nami sadarion roh Tuha bangsa parasiam mi manangiakon pamareta nami di pusat aletar lumubi Tuhan di Samusiron. Di son nawolong yami bupati nami yang menggultum. Asiro hamdi bana. Hulopit tami tangan nami manangiakon di bana Tuhan. Parsalai may bana. Parbisuhi bana. Buka akadalan nali Tuhan. Asa luruas ni huriam masyarakat di son. Tangi tu ibana. Dina di buah ni ibana kami Tuhan. Tuhan majuon. Asa bui mardohar. Sudena tinopam di son. Tao na uli akahau sudi tahe. Dot akka ruas ni huriam di Samusiron. Di hari-hari na neng roh. Tabaya kadongan na burju. Di pusat, di provinsi. Jala palumehon male Tuhan habisuhon. Tu sude ruas ni huriam di Samusiron. Luas mahami manangi aku sude partohonan di Samusiron. Tarlumubi niluhon ni naposomon. Preses Ren Justin Gultom. Nama cai burju mula-ulaw na le Tuhan. Namanugihon rakyat di son tarlumubi ruas ni huriam asa marlujung para didiri manomu-nomu pasu-pasum di hari-hari na neng roon mangasahon haporseahon hadaulaton haburjuon holong ni roha asa buyali Tuhan salpu akan nalungun siat tonga-tonga ni huriam di Samusiron alay Roma Tuhan akan nauli ay boy ruas ni huriam di son manidangi tu holong mi manidangi tu habalgaw mi manidangi ali Tuhan tu hasatiaom manarihon akan mamuji-muji ho luas mahami tong manangyakon tujulum generasi muda ni HKBP Ebenezeron. Ale Tuhan ukap makadalan pasu-pasum tu nasida. Dina marsiajar nasida dia kasih kola. Dina mangalului ulaon nasida.
dina membuka akaulaw na sida sendiri. Lehon habisuhon. Urupi ka pamarita nami. Asa buhay patauhon. Generasi muda ni ruas ni Uriamon. Mangulu di partikian para wisata. Nama buwan pasu-pasu na gudang. Pasu-pasu na dinggen. Pasu-pasu na sikop. Tua aka ruas ni Uriam. Homa dongan nami di namar pesta mian non. Mamestahon las ni rohan nami. Di asi ni roham. Pajongjong pauliulihon. Do manoruson ulaon ni Huriam di somar dong atoko. Upasa tami tangyang namion. Mga sahon gowarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale debata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut sila leon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nileon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalan ramoti. Asau berhasil kami pelianon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Puhai marohanami marhite-ite toddim. Asalam hutadahami godang ni silelon mituhami. Asalam gir-gir hami mandok mauleate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Kadongan adorak somartangiang hita rikot hupa botohon na di ujung ni tangiangonan non auma martangiang alia manami sahat ro di ujung dungipe asa marede hita martangiang mahita ali Tuhan debata para sirohan na sumurung amanami na di banua gijang asiroham topot mahami na pungu dison adorang hupangan hami anon parpadanan na badiai lehon ma tod di porbadia tuganup hami asa ditubuhon haporseaon na mangulu di hami asa pos si tuturohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na humokop hami dohot manesa dosa nami. Nung nga di leon ho anak mo Tuhan Yesus itu hamatean alani hamion. Sa lehon mahami tu ibana asa saor hami dohot ibana. Alani do umbayan naro hami tuson asa hujalo hami daging dohot mudar ni Tuhan Yesusi marhite sian panganon na badiai.
Patok tong marohanami makaposii, asapos rohanami, mangalehon diri nami tu Tuhan Yesus Kristus. Ay iba na do, hapurusan nami, hanguluan nami. Saya puli marohanami na loja, jalan nasorat di hasianganon. Asa benget rohanami, manaon-naon, nangadong hapursuhon, si taonan nami alaniho. Pargugoy mahami maswadahon diri nami asa tariutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa hubari tau kami goarna na badiai. Say taiti roha nami. Asa malungun hami tu banua gijang. Asa say masihol hami paimahon haroro ni Tuhan Yesus, na paubahon daging nami, naulumate jalan naliai, asa doson daging na nasangapi, daging namion di haheheon sugud. Amen. Ali amanami na di banua gijang, say pinorba dia magoarmu, say ro maharajaonmu, say saud malom ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon. Dohot hagugun, rodia sangapon sa liling nililing na. Amen. Maredi maita. Atong martangi yang mahamu di bagasan roha, uhud tumangihon tonani Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus ma sagu-sagu borngini uju tarjehe ibana didok ma mauliate dungi di ponggoli mai di parlehon mai tua kasisianna huhut ma didok jalo hamu ma jala pangan ma dagi kudoi nani lehon tu hamatean humokop hamu bahen hamu ma songoni bahen parningotan muna diau. Jadi dungsun nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tu nasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan na baru maon marhite-hite mudarhu nani usehon humokop hamu bahen hasesan ni dosa
Sai bahen hamuma songoni bahen parningotan muna diau. Atong nunga rade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni Tuhani martua ma manangise na marhaposan tuibana marendeta.
Masuk mahita tu ede. Puji hamu Jehovah tutu. Jongjong mahamu salutna. Puji ma Tuhan debatale todiku, jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debatale todiku, jala unang halupaon denggan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana paluaon hosam sian hamagoan, jala dilehon tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala dengan basa do Tuhan debata, labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibain tuhita nahom bartu dosata, jala dang dibaloson tuhita nahom bartu hajatotta. Songon asini roha ni mama, tuakana konna do. Asini rohani debata dia kana makabiari bana. Nungatakas di patuduhon debata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus umokop hita uju pardosa dope hita. Atong dalam malua mahita nuaeng sien rimasna dunggabe parpittor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku, dohot nasa pabenokku do Tuhan debata, olat nion rodi saliling nililing na. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jalasi marohana midaho, didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala dipasaor hon madamena tutodim. Amin. Oras manihita salutna. Pasu-pasu sondang hati uroni.
naman sa Jupang namay at ang kaulaman at taradig kami at ang kaulaman sa Nangiroma asa tuntar karitan sa Nagodi karitan dohat nagabisonan dohat na doture Uliniang tangaman sa darohay marsonang-sonang sa hatid na matuan Karsongon bangsona ito gusto marulupulong sa liling iturunan at kung naunjina at na Jesus Tarsongot bangsonan ito's Tuhan marulupulong sa liling iturunan atong kapujima Tuhan na Jesusi atong kapujima goarnai anian manian tong di paggogoy magulalo mori rohanai Dengan demikian, acara kebaktian Pesta Perak HKBP Ebenezer Unjur telah kita selesaikan.